Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi. Amene sindiyang'ana mbali, amene sindiyimirira chipani, amene sindimayimirira mtundu, ndimangoyima pa chilungamo. Ena tikamalawira choncho nkumalankhula izi, amaona ngati mwina ndadya chamba, kapena ndapenga misala, kapena ndikusakasaka kakobiri kukuti ndidyesere ana anga, koma timakhala tikulankhula zinthu zenizeni zimene zikuchitika pa ground. This is evidence-based information, and zili ndi inu kuti muzizitenga kapena musamazitenge, koma patalike kapena pachepe zimene ine ndimalankhula zimakhala kuti ndizimachitika. Ena ondikonda amangoti mneneri, ena ondikonda amangoti profeti, ena ondikonda amangoti president idi ameneyi oyima pa chilungamo. Lero tiyamba ndi mu office ya vice president. Makamaka amayi amene wawa vice president yathu aziko lino la Malawi. Kunena kuti mu office mwanu pamene mwalowa inu amayi Jeni Ansa, muyang'anemo mwa diso lalikulu kwambiri, mutuzulemo maso anu, muona kuti mmene momwe muli ma ghost workers kuchokera ku HR. Ndipo mchitidwe umene unayamba nthawi ya Malemu Chilima, kuzafika nthawi ya Michael Usi, kuzafika nthawi yanu. Ndipo ilipo nthawi imene Michael Usi anayitanisa anthu ndikufunsa kuti kodi anthu onsewa ali pa office pano ndi ya ntchito di apano. Ziwani kuti mboma muli ma ghost workers, not only so ku office ya vice president, muli ma ghost workers ambiri. Ndalama za nkhani zimanka chaka ndi chaka, komanso mwezi ndi mwezi zikutayika kuzera kuma ghost workers. Koma mwina nthawi zinazo tizaulula za ma ghost workers ambali zinazo. Lero tili mu office ya vice president mayi Jeni Ansa, mukuyenera kuti muchite check kwambiri ku HR. Kumene koko muona kuti ku office ya vice president kuli anthu ena amangolawira mamawa kuzangoonekera khangati akuchita report for duties, komano later on amasowa. Ena amakhalapo kumene koko kuzakhangati akuyenda bawo, komano anthu ndi ma ghost workers. Ku HR ya ku vice president office ndiyovunda kwambiri, inalemba anthu ena amene anapangana nawo kuti mwezi ukatha azibweresa kanga chepe, poona ndi kuti system yolipira anthu imazera ku mabanki. Ndi anthu aja amati akalandira ndalama mwezi ukatha amatenga ndalama zija kumakapereka kwa anthu ena ake awiri aku HR. Izi ndikungofuna kuti ine ngati wokonda ziko langa ndiulule mchitidwe umene onyasa kwambiri wa ma ghost workers. And mukayang'ana ku office imene iyi ya kwa vice president, mchitidwe umene uliko makamaka ku office ya HR kuli anthu ena awiri amene amapanga za chinyengo kumeneko. So inu mayi Jeni Ansa, ngati wankulu wa kumeneko office yanu yo, mutuzule maso anu, muona kuti kumeneko kumabwera nkhani kapena ndalama za nkhani pa mwezi, koma si anthu onse amene ali kumeneko kuti ndi anu. Anthu ena ndi ma ghost workers, ndipo anapangana ndi anthu aku HR amene amawapasa ndalama kanga chepe mwezi ukatha. Nkhani ina yachiwiri tikufuna dipite tikayang'ane nkhani imeneyi. Makamaka inu aboma mukuyenera musamale nkhani yazo gawa. Fetereza amene wosika mtengo iyi, komanso chimanga chimene chikufuna kuti chizigawidwa muyang'ane kwambiri inu aboma, chifukwa programu yokongola ngati imeneyi imene president akapita Mutharika wayiyambisa ikoza kukhala programu yokongola inde, koma imene iso iti kubweresereni mavuto kapena chitonzo chifukwa cha zachinyengo zimene zikuchitika m'mamizimu. Ndipo muli kwina kulikonse mukafufuza mupeza kuti aliyense akudandaula. Anthu akulembedwa pamuzi ndi pamuzi kupereka kuti munthu amene walembedwapo ndi mmozi. Ati so mmozi yo atenge ati ujeni yake yo agawane ndi anthu ena.
za chinyengo komanso mafumu ena akunkhotakota komanso kumchinji akulu tuma TA kumene koso akupanga za chinyengo akumachita create mogwirizana ndi alangizi aku agriculture komanso mafumu magrupu ndikumachita create mizi kulemba mizi ngati mizi yo ilipo ndicho linga kuti fertilizer uja akabwera kapena zolandira zikabwera azigawana ndi matiye yakumeneko komanso magrupu izi zikupangisa anthu osiyana kuti azivutika andi nkhani imene iyi ya fertilizer osika mtengo pena paliponse tikumalandira foni kuchokera ku Machinga kuchokera ku Mangochi kuchokera ku Deza kuchokera malo osiyana ku Chikwawa ku Mulanje ku Nsanje pena paliponse kuli za chinyengo pakufunikira kuti inu aboma mpange machawi muone system imene ikuchitika anthu aku agriculture akupanga za chinyengo mafumu akupanga za chinyengo ndipo amalawi ambiri akudandaula nine ngati president wawo ndikuyenera ndi ulule zimene zikuchitika zichifuka pamawa muzachita regret ngati muli boma losamva muzachita regret vuto la anthu andale ukamayimbira mafoni kuti nthawi zina uwauze zimene zikuchitika samafuna kumayankha foni mmene tumapanga kampeni mujamunkayankha foni kamozi ndi kamozi lero mmene mwalo wamu ndithu kukuyimbirane mafoni simukuyankha kuti tikuuzeni kamaona ngati timafuna tizipempha la sugar koma nthawi zina kumakhala kukonda ziko kuti tikunong'onezeni mchitidwe umene uli kwambiri ndi ma MP komanso ma ministers simafuna kumayankha mafoni anthu akamakufuna kukuyimbirani nthawi zina inde opempha alipo koma nthawi zina timafuna kuti tizikuuzani zimene zikuchitika kuziko ndiye nkhani ndionena kuti programu ya fertilizer uyu wa 10,000 iyi ndi chimanga chimene mukufuna kugawira anthu ngati simutenga ma measures okwanira it will be a mess izi muzandikumbukira pamawa chifukwa pena paliponse pali za chinyengo zimene zikuchitika ndipo anthu akudandaula kwambiri anthu akudandaula izizi muzitenge inu aboma seriously popeza inefe timaoneka ngati ndi achamba monga mmene tikunenera koma muzitenge kukhala za serious nkhani imene tikufuna kukambirana ina ndiyo khuzana ndi mmene mchitidwe umene ukuchitika muno Malawi ozuza zinyama ozuza ziweto pena pache kumayiona mbuzi itamangiridwa ndi lamba panjinga ya moto panjinga ya kapalasa ndikumanena kuti kodi mmene mwayimangira mbuzi kapena mmene mukuzimenyera mujini ng'ombe zokoka ngolozi muli ngati inuyo mungamve bwanji mmene mwayimangira nkhumbamu kodi muli ngati inuyo mungamve bwanji panafunika ndithu malamulo okhwima osamalira zinyama kunoko ku Malawi ziweto ti anthu ambiri akuzuza ziweto nkhuku zijazo amazimanga zimeja panjinga ndikuzipendamisa nkhuku zija ndikumangosanza maiko akunja samapanga zimene zikupezeka munthu ukupanga zimene zomamangidwa even kunoko zinyama zakutchire monga mmene kulili ngati ku Kasungu National Park kuli Wonde National Park kumajete kunyala Park kuujeni kunchalo zinyama zambiri zaphedwa ndi anthu chifukwa cha nkhwiro amalawi saona nyama ikuyenda olokalulu amamuyendera usiku ndikumaka musakasaka ngati musalimamu kuti anthu ena amene amabwera ndikumasaka nyama pakati pa usiku mchitidwe umene ni mchitidwe oyipa kwambiri maiko ambiri anzathu amene amapeza forex kuzera ku nkhani ya zokopa alendo maiko ambiri ndio anatukuka kwambiri ngati ziko ngati la China anthu obwera kumene kokuti azaone mene zilili zokopa alendo amabwera ochuluka kwambiri azerizati kuziko lija kumabwera forex kunoko ziko lathu is a landlocked country and tilibe zinthu zokuti anthu akhoza kumabwera kunoko kumazaona zambiri
zimene tikudalira ndi zinyama mapiri ngati akumulanje aja koma ayi mpeza phiri lonse lasendedwa alendo amene amabwera kumene kumulanje kuzakwera phiri pakali panopa nambala inachita drop chifukwa cha kuononga za chilengedwe. Tikati kuononga za chilengedwe tikutanthauza ni mitengo yomwe makala anyanya kwambiri kuotchedwa kuno ku Malawi andizonsezi boma likungoyang'ana. Andi ndamva chisoni kwambiri ndikumva mzungu wina wakunyala amene akuyang'anira Nyala Park kunchalo kunena kuti akufuna aseke azipita chifukwa anthu ozungulira kunchaloko apha kumene koko agwape minyala ija ayipha chifukwa chosusuka kufuna kumadyera nyama. Izizi zinayenera kuti boma mupange tailor-made programs ophunzitsa anthu kuti asiye mchitidwe umenewu, mchitidwe umaononga zinthu za chilengedwe, kupha zinyama zosatira zake ana amene akubadwa sazapeza china chilichonse. Even mukapita kwa Senzani kupita kwa Chingeri mupeza anthu akugulisa mbalame zokupha kumazikika kumipani. Andi inu akulu ngaboma mmayimaso mapurado mwanu ndikumagula mipani ya mbewa, mipani ya mbalame. Kodi mene anayambira kupha mbalame zija kuzafika lero ana amene akubwera generation ikubwerayo azapeza aphwiti, azapeza njiwa, aphumbwa. Iya tinayenera tisinthe ngati dziko, tinayenera tikhale ndi malamulo oteteza zinthu zakutchire makamaka mitengo ndi nyama. Izizi zithandizira kwambiri kunena kuti dziko lathu likhale dziko labwino, dziko losililika limene alendo atazibwera ndi kumazachezako. Koma kuno ku Malawi tili ndi vuto lalikulu kwambiri. Aliyense amalitenga dziko lingati wangobweramo akudikirira telefoni kuti azipita kwawo. Izi zizapotekesa dziko, izi zizaonongesa ndalama zimene zinayenera kuti zizibwera kuno kwa anthu kuzera ku forex, anthu osiyana kuzacheza kuno ku Malawi. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.